Min, tuh siapa itu tuh di belakang pintu tuh? Hah? Ada yang mau masuk tuh, lihat tuh. Ganjelan pintu, kita lihat nih, Min. Sini kita lihat nih dari jendela ada siapa, Min? No, ada genggong. Siapa lagi tuh, Min? Mama nggak ngeliat, Min. Oh, belang sama genggong tuh, lihat tuh. Si belang di ituin aja sama genggong tuh. Si Mini. Oh ya Allah ya Robi, dirusakin dong Mini. Ya Allah ya Robi, kelakuannya si Mina masih belang loh. Ih, tuh belangnya noh sama si genggong tuh. Genggong, Mina apa belang rusak dong. Minti minta keluar dari tadi. Tuh lihat tuh. Ya Allah, dia main kode-kodean tuh. Ini astagfirullahaladzim. Rusak dong, Min. Ya Allah, kelakuan Min itu ganjelan pintu dirusakin. Masih belangnya noh. Tuh depan pintu juga. Tuh si genggong nungguin si belang. Udah nggak boleh masuk, udah malam. Besok lagi aja mainnya. Udah besok aja lagi mainnya ya. Mainnya besok lagi. Ya. Udah malam, oke. Belang juga rese nih. Belang rese juga nih. Aduh tuh lihat. Sama-sama tuh di belakang pintu tuh. Tuh belangnya tuh. Tuh belangnya tuh. Sini belang di sini. Sini belangnya di sini. Nih belangnya di sini tuh. Coba tuh lihat di jendela. Lihat di jendela tuh di sebelah diri. Mana diri? Tuh belang tuh. Ini besok lagi ya belang mainnya ya. Besok lagi mainnya ya belang ya. Oke. Besok lagi mainnya ya. Mini mau bobo ya. Mini mau bobo ya. Udah, biarin belang di situ. Udah tuh belang di situ. Tuh, udah Mini mau bobo ya. Udah malam ya. Dah. Sampai besok belang. Dah. Yuk bobo di kamar yuk. Bobo di kamar yuk. Ayo bobo di kamar. Nggak mau.